Akka wagi, lklip n Fafa, imudden s la Fafa Beǧǧawi yellan yid-neɣ dagi, mreḥba yes-k ar ɣur-neɣ, azul. Mreḥba yes-i ar ɣur-nwen, ça fait plaisir de me retrouver chez vous, dagi, plateau Mreḥba. Voilà. Alef mreḥba yes-k. Ay, yesselmek, tanemmirt-im. Akka Fafa, wagi d lklip aneggaru akka. C'est en exclusivité di Faron au nom TV4, Azin-inu. Le premier, c'était I tt-ttḥibbiɣ. Voilà, c'était grâce à vous, yexdem le succès. Alhamdulillah. Donc, le deuxième, c'est d amaynut, atan en exclusivité di Faron. Inchallah, ad sen-yeɛǧeb i le public. Voilà. Inchallah. Fafa, ad d-nesmekti, kečč déjà tekkiḍ-d akka si lakul n Alḥan wa Cabab, di tedwilt-is tis setta, ad aɣ-d-teḥkuḍ ciṭ akka amek i d-yella. Voilà, c'était une expérience. Il y avait des primes, nerbeḥ-d cwiṭ akka l'expérience, netɛellem-d akka leḥwayeǧ, ayen yeɛnan akk lmusiqa, ccɣel n lmusiqa. Et il y avait des grands jurys, daɣen ad yili Rabeḥ Deryasa, Mohamed Arouane, et il y avait que des grands professeurs i ɣ-d-yessekren, il y a l'orchestre Farid Aouamar. Voilà, donc on a eu de la chance ad nili dinna. Voilà, neḥfeḍ aṭas, voilà, l'expérience, c'est grâce à eux i d-newweḍ wanect-agi. Ayen yelhan a Fafa, mi kečč xas akka mi teffɣeḍ si Alḥan wa Cabab, ur teqqimeḍ ara din, ur teḥbiseḍ ara dinna. Non. Txedmeḍ les albums, tessufɣeḍ-d akka aṭas n les albums. Oui, j'ai quatre albums pour le moment. Aql-i ad ttheggiɣ pour le 2019 daɣen, un nouveau album, inchallah, ad yeffɣen. Yiwen unebdu, kien nxeddem yiwen unebdu aṭas, aṭas, voilà. Surtout pour les chanteurs de fête. Nxeddem, nessufeɣ-d deg rrbiɛ akked d unebdu, voilà. Akka, dɣa l'album i ɣ-d-tewwiḍ i d-yeffɣen d aneggaru, d wagi yellan gar ifassen-nneɣ. Ila wagi, il y a deux albums i d-yeffɣen en 2018. Donc, ila wagi, ila wagi. Wagi d 2019. Wagi, la, la, 2018. L'autre, daɣen, 2018, mais le clip kan xedmeɣ en 2019. 2019. Voilà. Atan. Dɣa, ihi, nruḥ ad nsel tizlit si l'album-agi yakan i d-yeffɣen aneggaru, ad nsel yiwet n tezlit, wa d-nuɣal ar ɣur-wen. D extrait amezwaru. Fafa, wagi d l'extrait amezwaru. Voilà, c'est la chanson I tt-ttḥibbiɣ. Donc, elle m'a fait un succès daɣen en 2018. Vraiment, c'était grâce à vous daɣen, TV4. C'est à chaque fois tettwaliḍ le clip-agi, donc ncekker daɣen, bien sûr, l'équipage. Donc, ça va, tebbuji la chanson, telḥeq 2 millions de vues deg YouTube déjà. C'est bien. Ula d ṣṣut-ik diɣen akka yecbeḥ, Fafa, déjà mi tettwaxtar, tettwaferneḍ, déjà tettekkaḍ di Alḥan wa Cabab akkagi, yella ṣṣut diɣen yelhan akka. Kečč diɣen, Fafa, ad nini txeddmeḍ ahat mebla ccek ddeqs n tmeɣriwin, tura tizlatin akka xfifen s waṭas i txeddmeḍ. Nxeddem timeɣriwin, nessefraḥ imawlan n tmeɣra toujours. Bon, je fais des galas aussi, mais beaucoup plus xeddmeɣ les mariages, j'anime des mariages, voilà, ttafeɣ iman-iw deg tmeɣriwin, voilà. C'est l'entourage anda ttafeɣ iman-iw bien, et que les chanteurs ḥemmlen ad xedmen timeɣriwin, donc voilà. Et c'est une école daɣen tameɣra, attention. Voilà, parce qu'il y a beaucoup de styles, ad txedmeḍ en même temps, et c'est pas donné pour tout le monde. Voilà. Atayen. Voilà. Akka, nenna-d txedmeḍ tizlatin xfifen aṭas i tmeɣriwin, en même temps, akka. Même tqil, nxeddem. Ça dépend des régions. Des Alger ḥemmlen tqil, tkecmeḍ avec le hawzi, cwiya l'algérois, puis tu fais le kabyle, le chaoui, tu vois. Il faut mélanger. Moi, je suis pas un chanteur kabyle برك. Je mélange les styles, voilà. Atayen. Akka, diɣen, kečč les clips, diɣen des chansons, tizlatin umi txedmeḍ diɣen les clips. Voilà. Ad nmeslay ciṭuḥ ɣef les clips i txedmeḍ. Les clips i xedmeɣ, c'est la chanson kabyle. On est kabyle, bien sûr. Nuɣal à laṣel. Donc, je choisis toujours les sujets. Déjà, avant, xedmeɣ les albums, c'est des reprises. Ttɛawadeɣ kan, ttɛawadeɣ, mais i wacu ttɛawadeɣ, qqimeɣ mi 2018 bac xedmeɣ les chansons-inu. Weɛreɣ bac ad xtareɣ une chanson akka i teɛǧeb. J'ai eu des propositions, mais jusqu'à 2018 i d-ɣrint akka les chansons ttwaxeyṭent ɛla ḥsab ṣṣut-inu, voilà. Textareḍ ad tferneḍ, voilà, akken as-yerbeɛ les albums, tid i ixedmen succès i tferneḍ? Oui, i tettḥibbiḍ déjà l'album, on dirait ɛelmeɣ le titre-nni d lḥaǧa, donc semmaɣ-as i tettḥibbiḍ. Avant ma ssen le public, j'étais sûr, ça va, il va faire quelque chose, ad yexdem lḥaǧa deg le marché. Donc ça a donné, lḥemdullah, là, ça a donné. Atan. Akka, dɣa, Fafa Muḥ, ad nsel ihi bla leɛḍil l'extrait nniḍen si l'album-agi, wa d-nuɣal. Mennaɣ ad tiliḍ seg iḍer ɣur-i, yid-i ad tettɛiciḍ rnaw d lebɣi. Mennaɣ ad tiliḍ seg iḍer ɣur-i, yid-i ad tettɛiciḍ rnaw d lebɣi. Am ufrux ay tesluqḍeḍ, numeɣ yid-m dayenni, ma teǧǧiḍ-iyi tɣabeḍ, amek ara teḍru yid-i? Am ufrux ay tesluqḍeḍ, numeɣ yid-m dayenni, ma teǧǧiḍ-iyi tɣabeḍ, amek ara teḍru yid-i? Uyseɣ-kem sɛuɣ, kem-ttwaliɣ i lebda, ad zhuɣ, ad zhuɣ, i yenfar s leḥmala. Uyseɣ-kem sɛuɣ, ad kem-ttwaliɣ i lebda, ad zhuɣ, ad zhuɣ, i yenfar s leḥmala. Tagi, Fafa, d tizlit i d-textar Ǧazira i lebɣi-ines akka tagi. Voilà. Ssarameɣ ad tawim tin a yemma ṛṛuḥ, parce que c'est une chanson, ttḥulfuɣ s-yes aṭas, bon, c'est nekk i tt-iketben, donc voilà. Acḥal i sen-teɛǧeb daɣen la chanson-agi, tettuca acḥal le public. Donc, dima i tezlatin akk d kečč i tent-yuran iman-ik? La, la. Yella wi k-yuran daɣen. Il y a des auteurs-compositeurs. Kdeb ɛlik ad tɛelleḍ kulci iman-im. Non, je peux pas faire tout ça. Et la musique, wi k-tt-ixedmen? Bon, c'était Da Rachid, il est de Sidi Ɛic, netta i ixedmen l'album-agi. Voilà, donc, ssawaḍeɣ sslam, bien sûr. Donc, ixtar-iyi des chansons ɛla ḥsab-iw, ɛla ḥsab le style i ttɣenniɣ, ɛla ḥsab ṣṣut-iw. C'est rare ad tafeḍ akka un auteur zeɛma ad yexdem tizlatin am yesqenɛen, voilà. Atay. Akka, diɣen, mbeɛd Alḥan wa Cabab, tettekkayeḍ akka di tfaskiwin, ama deg wayen yeɛnan ccna n tmaziɣt, neɣ ccna n teqbaylit, d wayen. Des festivals xedmeɣ, bon, le festival chanson amazigh, kabyle, ttekkaɣ deg-sen. Déjà, prochainement, j'ai un spectacle pour le 7 deg Xerraṭa, inchallah. Inchallah. Le 8, ça sera à Aqbu, deg la salle Berlina. Et le 9, ce sera au théâtre régional de Béjaïa. Annect-agi, yeɛna timeɣriwin, c'est, voilà, yeɛna des galas. Atan, les galas. Akkagi, Fafa, dɣa ihi, ad s-d-nsel i tezlit A yemma, akka ṛṛuḥ, ad s-d-nsel, wa d-nuɣal. A yemma ṛṛuḥ, tajeǧǧigt n tefsut, isem-ik neɛqel zuḥ, f lḥanan amcennu, d lmuḥal amexḍuɛ, ur nesɛi yemma-s meɣbun, ur nesɛi yemma-s meɣbun. A yemma ṛṛuḥ, tajeǧǧigt n tefsut, isem-ik neɛqel zuḥ, f lḥanan amcennu, d lmuḥal amexḍuɛ, ur nesɛi yemma-s meɣbun, ur nesɛi yemma-s meɣbun. Cekreɣ tadwilt-a, merḥba. Mi texister, parce que c'est bien pour la culture taqbaylit. Cekreɣ le directeur Baba Ḥani, ak wi k-yettekkan akk deg TV4, voilà. La famille-inu, la région anda lliɣ, Nnas Bǧaya, Tizi Wezzu, anda ma llan leḥbab-iw, voilà. Tanemmirt meqqren a Fafa, nessaram-ak afud igerrzen. Tanemmirt, ma d kunwi d-yeqqimen yid-neɣ akka, ilmend n tedwilt n Mreḥba, nessaram d akken nella fessusit fell-awen, dɣa s wakka kan newweḍ ar taggara, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ttiɛad yid-wen tafat d-ddun, ma yebɣa Rebbi. Asmi i d-luleɣ, i yettnur wudem-im, a yemma, i yettnur wudem-im. D isem-im i d-neṭqeɣ, yasmi bdiɣ hedṛeɣ, i yecbeḥ yisem-im, a yemma, i yecbeḥ yisem-im. ssnen. A yemma ṛṛuḥ, tajeǧǧigt n tefsut, isem-ik leɛqel zux, f leḥnan am cennu, d lmuḥal am uxḍuɛ, ur nesɛi yemma-s meɣbun, ur nesɛi.